Nitwa Uwimana Jado. Umugambi cya mbere na mbere twawiyumviriye kuko wari umugambi woroshe gushyira mu ngiro par rapport y'ibindi bikoko byose. Wari umugambi woroshe gukora gusumba uko ukorora ingurube canke gusumba uko ukorora inka, kuko ibindi bitungwa biratwara uburyo bwinshi, muga urukwavu tuca turusangamo n'ayandi mabanga Abarundi benshi batari bazi. Urukwavu twarusanzemwo amabanga agiye akurikira, nk'amaganga yago twasanze ari ifumbire ikomeye ku biterwa, akongera akica n'ubukoko ku biterwa mu buryo kama ata bintu mvaruganda bongeyemo. Ubu mwatanguye ryari, mugeze kuri iyi ntambwe? Ni ukuvuga twabihereye kuva mu 2019. Ni ukuvuga twatanguranye inkwavu zigera kuri 10, muga izo nkwavu zirarondoka, ziragwira ku buryo zigera no ku rwego rungana inkwavu 300. Ubu muga mutugendera muhasanze inkwavu 100, kubera byaratugoye ifunguro ryazo ingene twazikurikirana, bica biratugora kuko urabona dusanzwe twororera ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Rero izo nkwavu 300 byari bigoye kuzifungurira, tuca dufata intumbero yo korora inkwavu nkenya dushoboye kurera zitodutera n'ingorane mu kuzifungura, kubera zozo biratworohera par rapport yuko twotunga nyinshi. Muga ihangiro ntiryari inkwavu 100. Ihangiro ahantu bavuga yuko tukiri ni nka fondation turiko turubaka. Ihangiro kwari gushikana inkwavu ibihumbi nka 10, 15, ku buryo ba bantu bose baturondera ko inyama z'inkwavu tubakwiragiza bitatugoye. Isoko iri novuga ko iriho, nk'akarorero nk'inyama, ko kugeza ubu novuga yuko ntashobora kuba ndonka inyama nshobora gukwiragiza abazisaba bose. Amaresitora, amahoteli, ama boucheries, benshi nibo dukorana. Nta rukwavu ruja munsi y'40,000. Ni ukuvuga tudandaza ku kiro inyama. Hari igihe duhora dushora n'inkwavu zipima ibiro 4, ibiro 3, ibiro 5, kuko ziratandukanye. Hari izo bita ama New Zealand, hakaba izo bita ama Fauve de Bourgogne. Rero ayo ma Fauve de Bourgogne ni ukuvuga ni inkwavu zigwiza umusaruro w'inyama rwose. Twebwe turonka inyungu y'amafaranga mu mezi 6, kubera bwa bushobozi buke bw'uko tworonka ibyo tuzifungurira. Ni ukuvuga turi ikiringo cyo korora ibyo dushoboye n'ikiringo cyo gusarura. Ni ukuvuga dushora buri mu mezi 6, tugashora inyama, ntituja munsi y'ibiro 300. Ingorane, nta kazi katabura intambamyi. Intambamyi ya mbere no kuzifungurira. Nabibasobanuriye, ndababwira ati ihangiro ntikwari korora inkwavu 100, ntikwari korora inkwavu 200. Twari dufise ihangiro ryo korora ibihumbi birenga na 10 vy'inkwavu, muga kubera ya nzitizi yo kuzifungurira bikitugora, tuca tworora nkenya atariko twavyifuza. Benshi bariko baratahura akamaro k'urukwavu. Ubu benshi baranyegera bakambaza ingene nabigiyemo n'ingene nabitanguye, muga kubera bwa bushobozi bwo kurora nkaho ndabakirira, ndabaha ayo ma formations ingene boshobora gushika aho ngeze, biracagoranye. Nkorera ahantu mu kibanza novuga kiri gito, ku buryo ntushobora kwakira abantu 10, kuko ababisaba ni benshi mu rwaruka rwo ngaha mu muji mu gisagara. Urukwavu mu mateka yago narubonyemwo, nago ruransahiriza ku buryo nanjye hari iterambere ntanga mu muryango. Ivyo nize nta naho bihuye n'ivyo korora. Nize électricité industrielle. Byaradutangaje kuko ntibyari bimenyerewe yuko dutunga ibitungwa mu gisagara. Yaratanguye aratunga ibintu inkoko, mugabo inkoko ziramugora gatoyi, kubera ibintu by'ibyo kurya by'inkoko byaduze ibiciro, nk'ibigori byarazimbye. Iyo nkoko carazireka, aca ateka rero ngerageze mu nkwavu nazo. Je narashatse nk'umwankira, ubona narya azitungiye naho namuhaye, ndareka, ndabona ko umenga ibintu ataco bimaze. Muga ndavuga ati impano y'umwana, reka hamwe no mubuza noba ndiko ndamutesha umugisha. Bavuga ngo inzira z'Imana ni nyinshi iguheramwo. Ndavuga ntashobora gusanga umugisha azowukura mu rukwavu, hamwe ndamureka uko bimugora, akaza arambwira ati: "Aha, iki kirananiye, kirangoye." Icyo namufashije, nagenda murondera mu vétérinaire, akaza aramufasha. Muga mu nyuma aramubwira ati: "Inkwavu ntizigoye buriya." Ati imiti hajya mu ishyamba, mbona ko yarateye n'ikintu cy'igiterwa cyitwa umubirizi. Uca usanga umubirizi urukwavu rurawukunda cyane. Azihaye kabisa ntizasubiye kurwara. Aramwigisha ingene urukwavu ruriye ibintu biriko umucafu, ati rurashobora kurwara no gupfa rugapfa. Aramwigisha ingene yuko yoza araronga ubwatsi, ibyo zigaburira na turuto. Harageze igihe turuto bimugora, akagenda akayigurira ku mutoyi, muga tutasanga birazimvye cyane. Niho namurondera rero umuganga, ambwira ati: "Burya urukwavu rurose icanda, birya vyatsi bitandukanye," ati: "Hariya ruba ruriko rurivura." Rero ubu ndabona ko aziha ubwatsi butandukanye. Nagomba nsubire kandi kuramutsa umujene, kubera ko igihe tuvuganye naciye ntahura yuko ari mu bantu ba mbere batahuye umugambi, kuko yatubwiye yuko yatanguje inkwavu 10, ubu nyuma y'amezi 6 akaba igihe cyose ashobora kugurisha ibiro 300 vy'inyama, kimwe kigurwa 12,000. Bisigura ko mu mezi 6 afise 3,600,000, bikamuha amafaranga angana ku 600,000 ku kwezi. Urumva ayo mafaranga si make, kandi yatanguje umutahe uko uboneka. Ejo twariko turavugana n'uyu mujene, atubwira ati: "Burya hariho ikibazo." Mwabona afise mpuze umwimbu munini w'amaganga y'urukwavu, hakaba hariho rero ni ihingura intuzenye projet y'ugwaruka. Ababaye aba mbere muri rya concours de meilleur projet bo muri PAEEJ baciye baja hamwe, ubu bariko baragira bagomba gushiraho ihinguriro rizohingura umwavu. Nkaba nababwiye yuko bashobora gushiramo n'igisata kijejwe guhingura umwavu uvuye mu ntuzenye mu maganga y'urukwavu. Rero ku vy'ukuri je mbona aho tugeze harashimishije. Nibaza ko mu kiringo c'uwundi mwaka canke c'imyaka 2 ata muntu azoba atagwaruka ruzoba rucidoga, rwaba ugwaruka canke abenegihugu, kuko bazoshobora kubona ko umwimbu n'ibikorwa bivuye mu minwe y'urugwaruka biteye igomwe. Mwaronderana nk'urwaruka rwose ruriko rakora umugambi nk'ubu w'inkwavu, muhagira ikintu kimeze ni nka koperative, mugo umwe wese abakora ni nka koperative iba ari iy'aborozi. Hanyuma ico gihe mumaze kugira kumenyana, murashobora kugira nka ruguru mukarondera centre mwubaka, muva muti: "Aha niho twororera inkwavu." Ico gihe muba muri benshi, umva urafise gwawe, uwundi arafise gwiwe, muga mugaca mugira centre muhorizako. Iyo centre ikiba nka centre de rayonnement izotuma aborozi b'inkwavu bose, nk'ubu umwebwe nimwe muca murondera n'isoko, bose bagaca muza murabagurira abantu basanzaye hirya no hino bashoye, mwebwe mukamwegeranije mukarimwe mushora, kuko mu nyuma muzosanga nawe mufise nka boucherie spécialisée ku nkwavu, canke mugasanga nk'ubu harya Ikongo, kuko inkwavu zizoteba zibe nyinshi. Je nariyumviriye mvuga nti hari ibindi bihugu mparanza ndabiraba, kimwe cyose kirakivuga kiti: "Twe twatejwe imbere niki?" Ntanze akarorero nka Danemark, nagiyeyo ndaraba igituma bateye imbere. Bobo bafashe igitungwa c'ingurube, baca bafata muri Danemark niwe buri ku munsi baba bafise miliyoni 5 z'ingurube. Baba bazi bati: "Tubageze ingano kuzobona jambo nyinshi z'iburaya ziva muri Danemark." Urumva rero natwe nko mu gihugu cacu turashobora kuvuga tuti: "Ni igiki tubona gishobora kuduteza imbere?" Tukafata nk'ubu tukazovuga tuti: "Inkwavu niyo yabaye isoko rya kuzana nk'amahera y'agaciro," kuko iyo twazigwijije atawugisha gusoma. Mwebwe rero ayo makoperative aba yabaye hirya no hino niyo aca asarura, ni ukuva mu bene gihugu bose bagaca bashora nko hanze. Ico gihe muzosanga musigaye muri urusosiyete runini. Ivyo ndiko ndabivuga ko hari handi nabibonye, nko muri Libani nabonye amakoperative yorora inkoko. Nagiye ahantu kw'ihinguriro babaga inkoko 50,000 ku munsi. Mu gitondo imiduga igenda kuzana inkoko mu makoperative anyuranye mu ntara zinyuranye, bagaca bazana imiswi, nibo bayikora nyene, bagaca bahereza babandi nabo. Urumva nk'abantu babaga inkoko 50,000 ku munsi, baca bashora, bazishorera muri Israel, bagashorera muri Siri. Ibihugu binini ni Israel na Siri bashoreramwo. Wumva aca wumva no hagati mu gihugu barashoreraho. Ibyo rero nico gituma ndabwira nti mwamaze kugira ikintu kinini, mwamenyanye, murata mukubaka centre gushika mwigira n'ihinguriro, mukazosanga ejo igihugu ni mwebwe musigaye mucinjiriza amakori menshi, amahera y'agaciro. Ibyo byose birashoboka. Ikindi nawe we nk'ubu urashobora gutanga kwiyumvira, urabona ngaha nta espace ihari, ni hatoya, mugabo urabona ushaka kwiyumvira binini. Hagiye ashobora kuduga nka muri Bujumbura rirare, ukabwira umusitanteri cyangwa guverineri uti: "Ntimwompa," uti: "Ndakeneye ahantu nororera inkwavu," kubera babona ari iterambere uzanye, kuko ugira abakozi bakora, ugaca usanga wewe usupervisa gusa, ufise abakozi batanga akazi. Hanyuma niyo ntara, nk'ubu dufate nk'amaganga, urabona haba hegereye n'abarimyi. Abarimyi. Niwe nyene uca ubigisha, kuko ahantu ukoresheje amase y'inkwavu ntasasana niyo ukoresheje amase y'ikizungu, ntawe bisa bisana, uretse ko biba ari ibyo kurya bifise akanovera kanini n'isi urumva ikimera neza, kandi n'umwimbo uragwira ukaba munini. Ivyo byose rero nivyo hajya tuvuga abajeje intwara. Twe tujeje nyene kuza turabereka inzira, hanyuma nawe mugakora uko mukora. Rero ko umuntu wese azotera imbere, niko n'igihugu kizotera imbere. Ariko ndagukeje nk'urwaruka, kuko mu minsi yahera urwaruka wabonga ntirubona iyo ruzoja, ariko ubu bariko barakanura. Ubuze ngo wize électricité industrielle, nanjye ndafise umu ingénieur électromécanicien. Uno munsi niwe agira ama recherches ku biterwa, yorora nawe inkoko, kandi yari yize murumva ivya mécanique. Ubu ariko arankorera nka jewe wanje biogaz izozana gaz ijya ya moteri, kuko twafashe umugambi yuko ahari iyororero ryanje ca ndahashira umuyaga nkuba uvuye aho nyene, kugira abantu bazabona akarorero ko ruzana imoteri, igaze yatsa iva ngaho nyene. Iyo moteri nayo nzoshobora guca ngenda mu mwonga mpampa amazi aduge, urumva ntibizoba binzimvye, nce mvomera nko muci. Uvomeye nk'hegitari 5 muci, umva yuko uba uriko uragwiza umwimbu. Rero n'utuntu mwene utwo duto duto umuntu aba yibaza ngo ni duto, mugabo ugasanga nitwo duteje imbere umuntu.